Namada si sökhi huku samuza luo zi ma'ökhö iŵa'ö khö ninada si sökhi huku. Lau angahalö ba zaitö ba danö saitö sohadu si tou ba zotuhunö zazalö. Ya'ia, du. Ihulö wongi ba isa'a zau, idali naya belewa, isikhi naya rudu, ikambölöni wotanö yöu. Ya'ia. Ena. Ha ihasugi ia saba. Sandrohu eu. O, fatutu mbawa lamecu. No fasui mbawazi khö aukhu. Andrö wö zata'u domo kabu, me ifahuru-huru ia khögu. Ya'ia. Ana. Imane amada si sökhi huku. Böi angana, böi ata'u, so wamatahönia, so wamaudu, so wamaudunia ba dödögu. Ulau dania mbanio, ulau zawu, ba lö fa'usu mbawa lamecu, ba lö fatou mbawazi lö khö aukhu. Ba umane, "Ai, mifatanö na si mane le ba wongahalö ba zaitö, ba danö saitö sohadu." Ahori göi bakha penyimpanan ana le, ah.